Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. Moje myśli mam, kiedy skończy się ten stan. Halo, halo, czy nas słyszycie? To nasz ostatni komunikat. Dziś oddziały niemieckie wkroczyły do Warszawy. Braterskie pozdrowienie przesyłamy żołnierzom polskim walczącym na Helu i wszystkim walczącym gdziekolwiek się jeszcze znajdują. Jeszcze Polska nie zginęła. Niech żyje Polska!